Diolch o galon i'r nodwyr, Mr a Mrs Brian a Janice Foster, a mi nawr hael nhw. Diolch yn fawr iawn I chi, and I'd like to take this opportunity... Sy'n rhan o gleddol y prif gylch mae'r dosbarth i'r Meirchadran A. Dros 8 mlwydd oed, a dyma ni. Llwyn Hywel Cream Flow i'r perchynog Thomas Howardson. Tu flaen I ni nawr. Wedi cael ei fagu wrth y march Llanath Eco ac allan o Diwlais Sian. 373 Chetwynd Chatterbox. Dyma chnogaeth Deborah Shrewsbury. Nawr dyma wad, hen wad Gredington Calon Lan I wydadau ac allan o Chetwynd Catkin. Dyw, mae Calon Lan yn mynd nôl tyma bach yn diwedd. Yndi braidd. Cwpl o flynyddoedd nôl. O'n I pwy oedran yw'r enni fel bachyn? 2006. Reit, ie. Dim o'r hen o'n I de. 18, os ydw i'n dim rhy hwyr yn wrthnos i'n feddwl I, rhywbeth fel yna. Ydy, Greding yn cael yn lan tad. Yr enni fel hyn sydd I flaen I ni wedi cael tipyn o lwyddiant yn y cylch I hynna'n, so pleser gweld I fabe. A tyma bach o oedran yn y cylch fyd. Ac Deborah Shrewsbury sydd yn perchen. Y march. Ydy mae'n symud fel I dad fyd yn dweud. Ie, yn debyg. Ydy, I bobl sydd yn deulu yr adran A, ni'n gweld yr gwad yn twlu nôl trwy'r amser yn dwi ni, yn rhyw ffordd. Dyma ni Leonard Jackson. Dan berchnogaeth Holly Roberts. Rwy'n ddangos gen Gethin Williams. Lynard, wedes ti? Jackson, ie. Yeah. Lynard, Brydfa Lynard, wrth gwrs wedi ennill yr bencampwriaeth yr cyffyle ifanc. Ddo. Lynard Devony. Yeah. Lynard Devony, so... Wel te, falle gewn nhw gardyn goch arall ma. Beth yw'r spotyn bach coch na, sy'n wrth I benned? Riban, dwi'n meddwl, yn y pleth. Yn y pleth, a beth yw pwynt y pleth? Mae lot yn y pleth, jyst I arddangos I wella, really, I gael gweld fatha'r gwddf. Ie, wy'n gweld. Mae yna drics I gael yn dos e. Dwi'n meddwl weithiau sy'n yna mwng trwchus ar y nhw, mae hynny'n gallu helpu, to? Odi. Casgob Wild at Heart, y march, ac allan o'r ogwri Sequin. 369 Rhydyfelin Supernova yn berchnogaeth William Lewis. Wrth y march, Rhydyfelin Silk Rocket ac allan o Rhydyfelin Starstruck. Ceir ddangos gen Shane Rogers. Wedi gael y gen I, 2006. Fe ydywa I chi wneud y maths trwy hyn. 18. Gormod o waith I fi. Ond o dosbarth yw yr adran A, y merch dros 8 oed. Rodri Davies yr beirniad. O Rhydian. Rhydian, mae'n flin. Brawd Rodri. Ie, yn dyfer Rhydian, ie. Mi Rodri wrth I bodd efo hwnna. O bydd e, ti fas y cylch, ie. Tipyn bach o liw yn y dosbarth hyn, ddim yn gweld lot o hwnna. Bydde ti'n meddwl bod bobl yn meddwl bod hwn yn mynd I fod yn gyfarwydd a unrhyw lliw glas wedyn ni fe? Wel, mae... gath nhw lwyddiant efo march glas Ffreias Bonheddwr. Dyna fe, ie. Ond lot o rhai melyn a coch a ddi maen nhw'n dangos, lot o lliwiau solid, to. Gofio, mae'r beirniad ei hunan yn fel arfer yn sylwebu tipyn bach yn diwe yn y sioe o'r lleial ag yn y sioe frenhinol. Waith yn wahanol heddi.
O'n i'n sôn David, mae siwt gymaint o handlers bach ifanc ma. Mae fe'n sefyll mas blwyddyn hyn. Wyt ti wedi notisio ni? Ie, mae'n braf, mae'n bwysig bod rheini yn dod yn rhan ac yn dod i fewn i'r diwydiant. Mae'n rhaid i ni cael dyfodol a pobl ifanc yn dod i... Odi. Castle Mead Gandalf oedd y ceffil gwyn, fe welon ni ddiwetha. I'r perchynog Holly Harford. Yn rhan o gleddol y prif gylch dosbarthu'r meirch hun sydd dan ein sylw ni yn y blws o webu. Ac meirch 8 mlwydd oed athrosodd Rhydian Davies y beirniad bryd fel Bryn Gwenlli ger Aberystwyth. Ac ar hyn o bryd, fel dyn ni'n gweld i fan hyn, Rob, henia'r showbiz sydd ar y brig, gyda Justin Malters am bechnogaeth Ceri Fell. Ie. Yn yr ail safle, mae'n edrych yn debyg iawn. Mark Kilby, fi'n credu, neu... Gemma Marianne Morris. Ie. Gemma Morris yn trafod ar rhan i mam hi Esefilt Hiram. Wedi dod dra môr, wedi cael menthyg y ceffil ma'r teulu, wrth gwrs, ie, yn dyfe. A Mark Kilby. Yn drydydd, wy'n deall, ar un o bryd. A dyna dri ni fel cryf iawn, mae rhaid i gweud. Heniath showbiz, y ceffil broc ar cornel y llun. Dim wedi cael ei ddangos lot flwyddyn hyn, ond wedi ennill fan hyn yn y blynydde cynt. Yn hawl da iawn a chroeso. A mae newid wedi dod, mae Rod Lewis wedi dod lan, a Mark Kilby wedi symud lawr. Beirniad yn hoff iawn o gadw i legad mewn. Mae'r het wedi dios, mae'r rhedi wedi bod yn benderfynol iawn yn dod i dros y deuddyd dwytha. Ydi. Ac dwi'n siŵr mi bydd perchenog y march bach broc yma yn falch iawn. Wi wedi mwynhau i gweld e'n beirniadu wedi gwir. Benderfynol, rhywbeth bach ffres, cadw iddi amser. Mae weld bod e'n mwynhau fyd mewn ffordd. Wy'n gweithio bod e wedi. Ond dyma ni, enillydd. Dosbarth ar adran A, y meirch dros 8 oed. I ffrind mawr i fi, Ceri Fell. Da iawn, Ceri. Tele wyt ti. Heniath showbiz wedi cael ei fagu, wrth gwrs, gyda Richard Miller a Meirion Davies, y brydfa heniath, sydd just wedi cael pencampwriaeth yr adran B, y cyffylau ifanc, yn adran arall o'r cylch. So, brydfa heniath, wrth gwrs, fel arfer, yn cael tipyn o lwyddiant yn y cylch y flwyddyn hyn. A cyn enillydd hefyd, showbiz wedi ennill yma yn y gorffennol. Ie, odi fel ceffyl ifanc, fi'n credu. Fel fi'n credu, ie. Ceri'n gweithio i pwy ddornod, dim ond unwaith mae fe wedi bod mas blwyddyn hyn, a ddim yn gampwr yn rhyw sioe fach lleol, jyst iddo gael stretcho'i drat yma bach. Heniarth showbiz, y march hun yn yr adran A sydd yn mynd ar wobr gyntaf. Y merchnogaeth Ceri Fell. Blanche Montana, Wydade, ac heniath Yippee-i-yay i fam. Tipyn bach o Yippee-i-yay i mi mas, tu fas y cylch mewn moment, fi'n siŵr. Well, Justin Davies, llongyfarchiadau mawr iawn i chi. You've just won the Section A Stallion class with a Heniarth pony, and we were interviewing Richard earlier. What can you tell us about this pony? Absolutely delighted with him for a start. He's owned by Ceri Fell. He won here as a 2-year-old. And I've had him for the last 3 or 4 years. He's been running out with a few mares. And yeah, I'm just delighted, so pleased for the owner, because you put all this effort in. Talking of Ceri as an owner, she is a fantastic owner and breeder herself and has had much success here in the A's and the C's. How important is it for you that we have these breeders who keep breeding these breeds? Oh, absolutely. It means the world. You have to. How are you going to get these ridden performance ponies at the end of the day? They all start here with the breeders, you know. So. And we've got your wife Heidi as part of the team as well, and your son Austin. Are they all here with you today? No, unfortunately Heidi was feeling unwell, a bit of heat stroke from yesterday, but she's trying to get her way up for this evening. So. Well, no danger of heat stroke today, unfortunately, but we can definitely celebrate. So llongyfarchiadau mawr iawn i chi. Thank you very much.